Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Nilip constituency keparlo Akoi Putha pathu aklam along BJP mass joining ajaime padopon. Vosik achiklo niphai 20 arni, lakha 25 Nilip constituency keparlopon Akoi Putha pathu aklam along APHLC, Congress lapen HSDF aparty pen che-osi CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon mesen thekpon longsi bang 307 Congress aparty lapen lapu HSDF asong pen bang 397 lapen APHLC pen bang 211, la kadokave pangrumpet pen bang 905 arat sose atum Bharatiya Janata Party along chepa-okdun. Bangso amei along alohi sarpo aman pen CEM, MLA Doctor Tuliram Ronghang, Diphu ST MP Amarsing Tisso, local MLA Surjya Rongphar, Diphu LA MLA Niso Terangpi, lapen local MAC Pavitra Rongpi, lapen EM, lapen board chairman, lapen BJP aphan ning kachethe arat atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachunpo. Diphu pen birta pangrumdun Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. A election, MP election ke ta ke 6000 le kai. Ya, sita, sita bitai 17 lo ta. Meeting nang do joining program pen chunlong a kaprek kaprek. Asai asai kevang pen ajo ta nangsangkok dopiklo neli. Lapen ke dak 5000 an ke nelitum vote chelonglo. 1000 pensi remponlo. Non chula sujong pha kehai hoke. Sita non pini ke join APHLC lapen Congress lapen HSDF pen pangrumpet pen dak pini bang 1273 abang thu bangphi atum pini dak alangtum aparty pen che-o pen BJP aparty mate Team Karbi Anglong alongsi pini pen ke Surjya Rongphar alongsi kam sayang deng anda cherapdunpo pusi alangtum tame pini laso polling station pen chenglok akaprek kaprek pen ta pini dak. Laso aphrang tame dak abarim nailo Roland Ingti lapen ke noke Roel Ingti alangtum tame hadak hala Congress aparty pen che-o pen BJP aparty along nangchepa-ok lapen ke ako alanglitum tame Congress atum ta dolang, halatum tame non ke barikha apot, lasi ako mo arni kaprek arni la barikha chundet pen lasi ako dak kejoinji asai nangkok dolang. Lasi dak local MAC Rongpi pen chenglok, Mondol Committee lapen dak kedo morcha kedo arat atum pen team atum pen chingvai pen MLA Surjya Rongphar along jakong dunji aphan Team Karbi Anglong along ansi nangkacherap dunji aphan si alangtum ta kedang. Sir. Asonthotsi to tame tame Howraghat along neli a-leaders atum to an atum aphan pini kejoin lang atum social media theklonglo. Ansi Diphu abang ke bang 3000 sose abangphu bangphi atum hala Seltali Auditorium ke bang 3000 ke thaklo, bang 3000 sose abangphu bangphi atum nangjoin dun. Laso aphrang ke town hall along bang 1000 do rat nangjoin dunlo. Laso aphi ke non ko Nilip constituency along dak. Social media along theklonglo ke. Sita nangtum chini pangka nangdi. Backup 20 along pilo ketok. Labangso designation Backup 20 along ketok ke. Lapen isi A, B, C putok. Neli Congress aphan kipudamji alam abang ke lahelo. Kedamtang apor ahut B, itum Karbi Anglong District. Bokajan LA pen Doctor Ingti sir aphan Bodoland itum Territorial Area pu. Lapen alangliphan mane itum pen Karbi Anglong ahavar. Kaprek kaprek constituency abang ke BJP si hai lap hai. Sitame nelitum Bokajan LA along pen abang ke, nelitum constituency pen abang ke, Kuki atum, Jharkhand pen neli sining duk alam ke lahelo media pen neli chethan atum. Nelitum neli pen Congress aphan lapen Congress lapen APHLC nelitum jointly pen nelitum lapu lapu jipu pen pen alangliphan pahaidun pen. Pini arni sitame alangli neliphan sitame lapen Mondol aphan sitame chingki chethan thangta ave. Lapen nelitum aphan akiro ta ave. Nelitum aphan lapen kaprek kaprek constituency abang ke BJP aphan pahaidun laplo. Congress abang ke remdun laplo kaprek ani abang ke. Sitame nelitum Nilip along abang ke Congress lapen APHLC. lapen chelang ke pet pensi alliance pensi alangli pai do. Ratan sir aphan abangke. Seta non apor neli ning duk abang lahelo, alangli leadership along abangke lapu-an angsong kachepatdunji abangke ajakong ave. Lapen kedamtang isi pen isi apor sitame neli theklonglo. Alangliphan kadokave kachingki kehangji along tame nening kehang kata pen kachingki apor along ta neli long un-e. Lapen kedamtang election apor neli Mondol committee along klem abang pulo. Neli ke, neli ke President Avinash Ronghang arai pen nelitum ha, mantu pen neta chelang pen sitame nelitum klem rapet along pelo. Sitame non Alliance Party pen nelitum Ratan Engti sir pen nelitum aphan thang thang same lapen nelitum aphan kero pen pini arni an sitame neli abang pen nelitum aphan anasi chupui sinang nanglitum ke nangpahai dunlo apot chingki chethan sinang apot thang kave. Lahai ahut pen alangliphan nelitum nelitum abang ke mai jang neli lake neli barat. Sitame pini pen nelitum ning chit ning chipinot Congress asorkar along abangke lake jeng ba jirta ilitum ilitum jim asi dunde na. Ilitum keklem nangji lake ilitum non Karbi Anglong kacharipon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan klem pidun lo abangke kethur me-ove. Atum sitame sakuri bakuri pen tanglo. Kachingthur amo, kamjam kadokave ilitum klem longpo. Lachot kali. Ilitum kan non aphi along ke development skill kaprek kaprek a-scheme sitame kethur me-ove atum ilitum parsai chet unang. Lapen apoi puta arat atum sitame ilitum non abangke labangso CEM kechari government along ilitum puta ilitum bang bang a-constituency ason athak le ilitum ladak Nilip constituency sitame chepai dun lonang pen kachingthur amo si neli lam sitame ilitum kong. Ilitum kopi ning kangsamse si Congress a-party pen che-o si dak nangchepa-ok dunlo. Ilitum laso kacherai ateng pensi kangsam thek bono thek aphan hukum piun. Karbi Anglong kecharipon. Lasi kethan ta, lasi nelitum ke CEM sir Joyto Rongpi pen chenglo. Lapen alangli Elvin Teron pen chenglo, Dhorom Teron pen chenglo, Tuliram Teron pen chenglo, Surjya Rongphar pen chenglo, MP Amarsing Tisso pen chenglo, si, nelitum aphan ke, neli si pudunlo, paragraph 20 alangli jitu neli alangphan ning kangsam thek thek abang ke lahelo, kedamtang arni angbong paragraph 20 A along pi ta. Paragraph 20 A along ke, bono aphan hukum kipiun ajakong ke council asor dopo lake. Hala lo dolo pulote itum ta pima kacheperai. Ye session lo Karbi Anglong Autonomous Council lo kacheperai. Asai keng an ke itum ta bono aphan ke Article 168 pen keklemkledet ta unlo ilitum council aphansi nanghodai nang laso ajakong long nangji pu aphan Home Minister ilitum along damlo, Surjya Rongphar kehai, nangtum MLA, MP Amarsing Tisso kehai, Elvin Teron ta nangdunlo, lapen ilitum phone damlo, Joyto Rongpi ta dolo, ilitum aphan ke paragraph 20 A pavondun nangji, laso nangpidun nangji. Lalo pulote alangphan kedamtang arni angbong nelitum Optai Royang aphrang nelitum chetong longlo. Laso pensi nelitum chethan pensi laso nelitum kehang non ke ilitum ke gon aphan chinilo. Nelitum Congress pen bang pharo thom ra bang throksi lake pini nelitum join elo. Lapen penap penap abang ke nelitum jeta ke tribal area Mondol BJP alongsi nelitum klem vet. Jeta ke Sixth Schedule area. Nelitum klem dampo. Labangso akhoi puta APS along BJP chepai choji lake Nilip angkangpi abang ke kevangji MAC BJP abang ke Orissa along kedo tribal Adivasi pulo. Hu Manipur along kedo Kuki atum pulo. Lapen nangli arpu hadak ke, hala kedotang dak Karbi Anglong ta along Team Karbi Anglong atum chingvailo. Longle phelang kave, longle phelang dolo. Karbi atum inglong aso atum sita patta kachokori aphan akesung kedo ajoine pen yero phitang longle lapen ke bibhag bibhag aphan tangka poisa kadore lapen anparta alangtum ye hu Diphu along laso patta kachingthum nangji aphan tangka poisa kadore lahai mathasi nelitum akechoi pen council pen longle patta pinang pu amen irchi purthimi akemang pen lakh ni longle akechoi apatta nelitum pilo nelitum. Ike council election ta chepate kinong popu. Dak tok dak ke. Lasi High Court case pidam jatlo. Lasi J I Kathar Constitution kethan, aron kethan kelar aphan kechomai alam angse non. Ilitum bai longle pherang ajakong nangpilo. Sixth Schedule atum nangpilo. Land belong to under Karbi Anglong Autonomous Council. Longle pherang ajakong ke council agency dolo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.